Тепӗр 5 ҫултан Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар 550 ҫул тултарать. Ҫак уяв тӗлне «Сувар. Рождение легенды» кино ӳкерме шут тытнӑ. Халӗ кинора ӳкерекенӗсем артистсене пуҫтараҫҫӗ. Кастингра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кастинга 100 ҫын ытла хутшӑнать. Вӗсем кунта хӑйсене экран ҫине курас тӗллевпе ҫеҫ килмен. Кашни пӗр шухӑш ҫывӑх. Чӑваш халӑхӗн историне ҫамрӑксене кӑтартмалла. Ытти ӑрусем валли тӑван халӑх пурнӑҫне, йӑли-йӗркине ӳкерсе хӑвармалла. Суварсем ҫинчен кино лартаҫҫӗ тенине илтсен питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Килсе курас килчӗ. Мӗнле йӗркепе ирттереҫҫӗ, камсем ирттереҫҫӗ, ҫав ҫынсене курас килчӗ, итлес килчӗ вӗсем мӗн калаҫаҫҫӗ. Эпир килтӗмӗр юлташсемпе, эпир хамӑр та питӗ кӑсӑкланатпӑр сувар культурипе. Хамӑр та ҫав культурӑпа пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та эпӗ паян ҫакӑнта килмесӗр юлас мар терӗм. Картина сценарине эксперимент театр лаборатори ертӳҫи Юрий Тясин хатӗрлет. Ҫак ӗҫе вӑл тепӗр ҫур ҫултан вӗҫлеме палӑртать. Сюжет Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче пулса иртет. Чӑваш этносӗ йӗркеленӗ вӑхӑта сӑнлӗҫ. Тӗп роле вылякансене сӑн-пите кура ҫеҫ суйламӗҫ. Роле ӑнланса выляса кӑтартма пӗлнине тата тӑван историпе чӗлхене юратнине шута илӗҫ. «Сувар. Рождение легенды» фильма тепӗр уйӑхран ӳкерме пуҫлӗҫ. Малтанлӑха вӑл вырӑсла пулӗ, кайран вара чӑвашла куҫарӗҫ. Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика.